Hello ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na. Na·simang da·alo Technical Beckham channel-ko nienga. Da·alni video-de ian, na·simang maikai ia Aadhaar card-chi na·song Google Pay ka·na man·gen ba na·song GPay ka·na gita. Saobarangde bank account kuligijade Google Pay ka·na gita man·jamo. Dakeming ian bilsi chonchongiparangna nama, ian jekai bilsi 15, 16 dakgiparangna jakkalna namtoa ia. Na·song maikai jakkalna gita man·gen, na·song bank account tarikujaode, dakeming video-ko bon·e niangaibo. Indakeming skanggipade an·ching maikana, ia Play Store-chi napangbo. Play Store-chi napangeming ino na PhonePe ine search ka·bo ia. PhonePe, PhonePe ine search ka·bo ia. Ia nika, na·song already install ka·man·jok. Indakeming PhonePe-chi napangbo. Indakeming ino nang·ni number-ko enter ka·bo. Jean nang·ni phone number, Aadhaar card ming link ong·a, uko na·a ino enter ka·bo. Aro ua SIM-o recharge dongna gita nanggen, unosa man·gen. Indakeming ino nang·ni number-ko enter ka·bo. Indakeming iako step-o. Indakeming ino verify ka·bo, nang·ni SIM-ko. Dikdiksa sengkubo. Indakeming ino continue-ko step-bo. Aro indakeming na·a ino skanggipa nang·ni Aadhaar card-ko get verify ka·na nanggen. Ja·mande na·a verify ka·man·ahaode, nang·na ino QR code-rangkoba mesokaino. Indakeming na·a ino balance-ko chipeming, ino nang·na balance-koba mesokaino. Indakeming skanggipa ino verify ka·chengna Aadhaar card-ko. Hey, welcome to Methods. This will Step-o. Indakeming ino na·a maikana start Aadhaar verification ka·na nanggen. Nang·ni Aadhaar card-ko ino verification ka·na nanggnok. Indakeming ino start Aadhaar verification-chi nanggen. Ino nang·na iake mesokgenok. Indakeming allow-ko step-o. Indakeming ino nang·ni Aadhaar card number-ko gapatna nanggen. Indakeming inode ia text-ko nikenggen. Jean DSRSQD iako gapatna nanggen gimikan. Indakeming next-ko step-o. Indakeming ino nang·ni Aadhaar card-ni jean code sokbagen, ino nang·ni Aadhaar card-ni code-ko ino gapatna gita nanggen. Indakeming ino nang·ni DigiLocker-ko dokna nanggen, na·a maidake donachim uko dokna gita nanggen. Indakeming ino continue-ko step-o. Iano code-ko dokman ja·mande ino continue-ko step-o. Indakeming ino fetching documents ong·eming, ja·mande ino successful ong·aino. Jekai da·o ino successful ong·aha. Indakeming nang·ni ino Aadhaar card link ong·jokode, na·a ino GPay ka·na gita man·enok, aro ino na·a balance chipeming, na·a maikna man·enokna, GPay ka·na gita man·enok, ino na·a jekai ino screen-ba na·atgen, scanner code, QR code na·atgen, indakeming uno na·a GPay ka·na gita man·enok, da·ode angara inora maikana, angni ge·sakbaora recharge ong·jani gimin man·ja. Recharge dongode man·aigen. Indakeming chang·bona mesokatgen iko. Na·song da·o ma·sinok ine ka·donga. Na·song dakgipa video-rangko nitaitna sikgenchimode, na·song ia channel-ko subscribe ka·e donbo. Jedakode na·song maiba notification sokangade uko na·song nina gita man·gen aro ma·sina gita man·gen. Aro nang·ni ripengrangba share ka·bo. Je nang·ni ripeng skarang mitamde Google Pay jakkalna sikba, uarangba share ka·bo. Indakeming, welcome to